بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. N be foloo la Suratu Ali Imran, a la aaya 65. Tumoo miŋ na Ala ka a fo ko, ولو أن أهل الكتاب, niŋ i ye a tara nuŋ kitaabu dunkeelu, آمنوا, i toŋondita nuŋ, واتقوا, i naata ke Ala ɲaasilannaalu ti, niŋ i ye a tara i liimaaneyaata, i keta Ala ɲaasilannaalu ti, لكفرنا عنهم سيئاتهم, i la kuu jawoolu n be i kafari la i ye le, ولأدخلناهم, anduŋ n be i dundi la fanaŋ, جنات, arijanoo kono miŋ ye a loŋ ko النعيم، جنات النعيم, neemoo arijanoo kono. ولو أنهم أقاموا التوراة, niŋ i ye a tara i ye Tawraata londi, baarata a la, والإنجيل, aniŋ Linjiil, وما, i sonta feŋ na fanaŋ, أنزل إليهم, i ye miŋ jindi i kaŋ yaamaroolu niŋ fatandiroolu to, من ربهم, ka bo i Maarii bala, لأكلوا, tendu i be domoroo ke la, من فوقهم, i ye santo la, ومن تحت أرجلهم, aniŋ i siŋolu ye duuma la. Ala be neemoo kii la i ye, a be neemoo jindi la i kaŋ, a be a falindi la i koto fanaŋ. Woto Ala maŋ Alyahuudoolu niŋ Nasaaraalu, a maŋ i kili ka a fo ko i ye Tawraata fayi, walla i ye Linjiil fayi, kaatu Tawraata mu Ala la kitaaboo le ti, Linjiil mu Ala la kitaaboo le ti. A ye miŋ fo jee, niŋ i ye wo ke, woto tana maŋ tara i la, te neemoo be naa la i kaŋ ne keeɲaa muumee bee ɲaama. Anduŋ misilimoolu fanaŋ a ye Alkuraanoo jindi i kaŋ, woto ɲiŋ kitaabu saboolu bee bota Ala le yaa, woto moo wo moo a ye miŋ dii i la, a baara la baŋ, a taamandi, i be kayiroo soto la le. A ko, يا أيها الرسول, hey ite kiilaariyaamoo, بلغ, futandiroo ke, ما, feŋ na, أنزل إليك, i ye miŋ jindi ite kaŋ, من ربك, ka bo i Maarii bala. وإن لم تفعل, ite Muhammadu, niŋ i ye a tara ŋa miŋ fo i ye i maŋ wo ke, فما بلغت رسالته, i si a loŋ ko i maŋ Ala la leetaroo ɲiŋ futandi, ko a ye i yaamari a la ɲaamiŋ. والله, i si a loŋ Ala de, يعصمك, ate le be i kiisandi la, من الناس, moolu la. إن الله, kaatu Ala de, لا يهدي القوم الكافرين, لا يهدي القوم الكافرين, a te moolu kanda la minnu ye a loŋ ko i mu kaafiroolu le ti. Woto Ala ye kerekereroo ke jaŋ ko a ye isma, wo le mu tankaroo, a ye a dii kiilaa ɲiimaa la, صلى الله عليه وآله, bari a ye a dii a la kiilaa niŋ moolu teema. Niŋ Ala ye ɲiŋ fo, a ko, والله, Ala de, يعصمك, ate le be ite kiisandi la, a be i tanka la, من الناس, moolu la. I si a loŋ ko wo tumoo la, woto hadamadiŋ kiliŋ ti jee miŋ ye a loŋ ko i si taa kulloo to feeroo ke noo ko moolu dammaalu ka miŋ ke ɲoo la, wo feeroo ye futa noo kiilaa la, sawawun wo hadamadiŋ, a ye a ke hadamadiŋ feeroo la, walla a murunta seyitaanolu le kaŋ, walla a ye kuu wo kuu le ke, baawo Ala ko kiilaa ye le ko, والله يعصمك من الناس, Ala le be i kiisandi la moolu la. Woto moolu minnu ka laa ɲiŋ na, i ye miŋ soto hadiisoo doolu to, ko kiilaa ɲiimaa de, Alyahuudoo musoo doo le bi jee miŋ ye a loŋ ko a ye kunoo dii kiilaa ɲiimaa la, ɲiŋ kamma a si a faa biriŋ tumoo miŋ na kiilaa ko a be wo domoroo domo la, domoroo ɲiŋ faŋ ko a ye ko kana n domo, kunoo le be n to. I naata wo kuwo jiibee, wo koolaa i naata a loŋ ko Alyahuudi musu doo le ye a ke. I ye a ɲininkaa ko niŋ i ye a je ŋa ɲiŋ ke, n lafita a loŋ na fo ite kiilaa mu kiilaa le ti, walla i maŋ ke kiilaa ti. Doolu duŋ ko, hani, i ye kiilaa dabari le, i ye kiilaa dabari le. N na bii lonnaa doolu ka wo konti ka a fo ko mooriyaa le mu. Niŋ mooroo be keriŋ kiilaa la waatoo la, i ye a miira a si kiilaa dookuu baŋ? Hani, i ye kiilaa dabari le, doolu ka wo le fo de, i ye kiilaa dabari, i taata a fayi koloŋ kotoo kono. Wo dabaroo biriŋ wo ye kiilaa muta, kiilaa ka ɲina, a maŋ a loŋ a ka miŋ ke. Doo bi jee hani a la musoo, fo a ye a laaɲooyaa le baŋ, fo a maŋ a laaɲooyaa, a buka a loŋ. Niŋ i ye wo alihaaloo jiibee, kiilaariyaamoo be ko Muhammad, niŋ a ye wo alihaaloo soto a la baluwo kono, i ye waatoolu le fo minnu janfata, doolu ko a maŋ janfa, doolu ko a sutiyaata, bari niŋ alihaaloo sotota doroŋ, hani ŋa a fo ko waati 24 le mu, kiilaa la wo wuccoo miŋ a ye a ke, a maŋ tara Ala la kantaroo kono, wolu minnu ye a dookuu, a be wolu le buloo siita a la, anduŋ Ala duŋ ko kiilaa ye le ko, والله يعصمك من الناس, Ala le be i kiisandi la moolu la. Fo Ala ye isma, a ye kiisandiroo miŋ kerekere kiilaa ye, a la wo nooroo buloo, wo waatoo, wo be liifoolu la baŋ, a maŋ tara jee, i niŋ a dookuu baŋ? Wo le ye a tinna n ɲanta ŋa n hakkiloo tu baa, baa, baake. Doo bi jee, n na lonnaalu ka miŋ safee. N maŋ a fo ntolu la ɲiŋ Gambiya niŋ, wolu buka safeeri ke, wolu ka safeerilaa la safeeroo le nooma doroŋ. N na lonnaalu ka safeeroo ke kuu doolu la, niŋ n ko tooɲaa le mu i ti, n ka Alkuraanoo barama le, anduŋ n ka kiilaa ɲiimaa faŋo la karaamaa n ka a tiɲaa le. Maadaama Alkuraanoo be jii la a kaŋ, bari ate keta alihaala to miŋ ye a loŋ ko, hani a la suwo faŋ kono, fo a niŋ a la musoolu ka kafu, fo a niŋ i be ka kafu, a buka a loŋ, wo tumoo la niŋ i ko consciousness, a la hakkili fenkoo maŋ tara jee koteke. Anduŋ niŋ wo maŋ tara jee, kiilaa ɲiimaa le mu, a maŋ tara a la five senses, a la hakkili luuloo, kalamutari luuloolu maŋ tara looriŋ i ɲaama. Wo wuccoo kono, a maŋ ke adamadiŋ looriŋo ti adamadiŋyaa kono, feŋ ne naasita a la adamadiŋyaa kono, wo duŋ maŋ ɲaŋ ka wo miira ka a laa kiilaa ɲiimaa kaŋ. Anduŋ ɲiŋ ye a tinna, jawoolu, misilimoolu jawoolu bii, i ka n na wo kumoolu faŋo le taa ka naa seyinkaŋ, a be faariŋ YouTube, a be faariŋ a tondi Google, minnu ka a yitandi ko kiilaa ɲiimaa faŋo nene ɲaamaata la, niŋ wo siiba i ka naa muru i ka ɲiŋ kumoo, i maŋ Alkuraanoo fo de, bari i ka moolu ye safeeroo miŋ ke, misilimoolu faŋo, ko kiilaa ɲiimaa ka duŋ a la buŋ kono, a buka a loŋ tiliboo niŋ tilijii be ɲaamiŋ, a buka a loŋ fo a la musoolu la, so i ka naa kuwolu taa ka a dendi wolu la, ka a fo ko wo mu ɲaamaatooyaa wuccoo le ti. Woto Ala ye miŋ fo doroŋ kiilaa la kuwo la, ali ŋa wo dammaa fo a la kuwo to, buuɲaa to aniŋ tankaroo to. Bari moolu ye miŋ fo, niŋ ko m be a muta la, m be dooyaa samba la kiilaa kaŋ ne waatoo la, n ɲanta a buuɲaa la waatoo miŋ. Qul, ite Muhammad a fo, ya ahlal kitaabi, hey, alitolu kitaabu dunkeelu, lastum ala shay, ali te tara la noo kuu kaŋ, hatta tuqimu tawra, fo niŋ ali ye Tawraata le muta de, ali ye a londi, ali ye soŋ a la, wal injil, ali ye soŋ Linjiili fanaŋ na, wa ma unzila ilaykum, aniŋ ali ye soŋ feŋ ne ye miŋ jindi ali kaŋ, min rabbikum, ka bo ali Maarii bala. Maadaama Tawraata bota Ala le, ye a dii ite la, miŋ na ali te baara la a la, wo le naa ka a fo n ye kunuŋ, miŋ ye a tinna i bi naa la Muhammad yaa ka a fo kiiti n ye, a tara Tawraata be i bulu. Wala yazidanna kathiran minhum ma, Ala ye miŋ jindi ite Muhammadu kaŋ, wo ka lafaaroo ke, ko unzila ilayka, ye miŋ jindi ite Muhammadu kaŋ, wo ka lafaaroo ke itolu la. Wala yazidanna kathiran minhum ma unzila ilayka min rabbik. Miŋ jiita ite Muhammadu kaŋ ka bo i Maarii bala, a ka i kono moo jamaa baa lafaa, Alyahuudoolu niŋ Nasaara, ka itolu lafaa miŋ na, wo le mu tughyanan, danna tamboo ti, wa kufra, aniŋ kaafiriyaa. Fala ta'sa, woto i kana jikilate, alal qawmil kafirin, kaafiroolu la kuwo kaŋ. Inna alladhina amanu, moolu minnu liimaaniyaata, walladhina hadu, aniŋ miŋ mu Alyahuudoolu ti, ɲiŋ aayoolu minnu ye a loŋ ko ayatun sarima, i ka kuwo kuntu le ka a londi pap, Ala ka Ala ye a yitandi n na jee. Adamadiŋ kiliŋ ti jee, kiilaariyaamoo nte, annabiyomoo nte, moo ɲiimaa te, miŋ si hakoo soto ka ɲiŋ aayoolu bondi i noo to. Ali a moyi baŋ, a ko, ka a ye miŋ ɲoŋo fo nuŋ Suratul Baqara, inna alladhina amanu, moolu minnu liimaaniyaata, walladhina hadu, aniŋ minnu mu Alyahuudoolu ti, wassabi'un, aniŋ Sabi'inoolu, wannasara, aniŋ minnu mu Nasaara le ti. Niŋ i ye a tara a ko ɲinnu, a ka a fo le wa, wa, aniŋ, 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 woto i maŋ kiliŋ. Moolu minnu liimaaniyaata, walladhina hadu, aniŋ minnu mu Alyahuudoolu ti, woto liimaaniyaa moolu aniŋ Alyahuudoolu maŋ kiliŋ. Wannasara, naam, wassabi'una, aniŋ moolu minnu mu Sabi'inoolu le ti. Woto wolu fanaŋ niŋ Yahuudoolu niŋ liimaaniyaa moolu maŋ kiliŋ, wannasara, aniŋ Nasaaraalu. Woto a fo an, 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 wo le mu wa, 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 wo le mu ka faranfansoo ke ka a fo ɲinnu maŋ kiliŋ. A ko, man amana billahi, i kono niŋ moo wo moo liimaaniyaata Ala la, wal yawmil akhir, anduŋ i liimaaniyaata luŋ labaŋo la, wa amila saliha, i ye kuu ɲiimaa ke, fala khawfun alayhim. Silaŋ te tara la wo moolu ma, wala hum yahzanun, anduŋ i maŋ taa sunu la. Diiroo Ala ka a ke ɲiŋ ne ɲaama. Moo le duŋ ti jee miŋ si a buloo kari noo Ala la diiroo ɲaato, woto Isilaamoo maŋ naa ka ke keloo ti Yahuudiyaa kaŋ aniŋ Nasaaraayaa kaŋ aniŋ hani Sabi'iniyaa kaŋ. Laqad akhadna mithaqa bani Israil. Nte Ala kalita ko Bani Israiloolu laahidoo ŋa a taa le, wa arsalna fihim rusula, ŋa kiilaariyaa moo jamaalu kii i kaŋ. Kullama ja'ahum rasulun bima la tahwa anfusuhum. Niŋ kiilaariyaa moo naata i kaŋ waati wo waati, aniŋ kuu naata i kaŋ miŋ maŋ i niyolu diyaa, a maŋ diyaa i ye, fariqan kadhabu, i si kafoo doolu faniyandi, wa fariqan yaqtulun, i si kafoo doolu faa. Wa hasibu, Anduŋ i ye a miira ألا تكون فتنة, ko wo miŋ ka ke a maŋ taa ke la jaraboo ti, فعموا, i naata finkinteeyaa, وصموا, i tuloolu tikita, ثم تاب الله عليهم. Wo koolaa Ala naata tuuboo muta i ma, a yamfata i ye, ثم wo fanaŋ koolaa عموا, i finkinteeyaata tunkuŋ, وصموا, i tuloolu tikindi, كثير منهم, i kono jamaa baa ye wo le ke, والله, Ala duŋ, بصير, a mu jeerilaa baa le ti, بما, feŋ na, يعملون, ɲiŋ moolu i ka miŋ baara. لقد كفر الذين قالوا, moolu de i kaafiriyaata le, moolu minnu ko, إن الله, ko Ala de, هو المسيح ابن مريم, wo le mu Masih ti, Mariyam dimmaa. Ko Ala le mu Masih ti, miŋ mu Mariyama dimmaa ti. Wo moolu la wo fo, wo ye i kaafiriyandi le, kaatu muŋ ne ye a tinna, Mansa Tallaa a maŋ ke fula ti, a maŋ ke saba ti, a maŋ ke naani ti, mansa kiliŋ dammaa le mu. Muŋ ne si a tinna kiliŋ daafeŋolu kono, wo be ke la Ala ti? Muŋ ne si a tinna Ala la daafeŋo kiliŋ kono, Ala la Alayaa bi naa jii la, a ye bo a la Alayaa to, a ye naa mooyaa to waatindiŋ kono, ko itolu faŋ ka a fo ɲaamiŋ, ka bo لاهوت الله, Ala la Alayaa to, a naata jii, a dunta Isa kono, pour a ye tara muŋ de, i ka a fo ko ناسوت, wo le mu a ye mooyaa kala, a ye tara mooyaa fanaŋ kono. Waati la, Annabillahi Isa la waatoo la baluwo hakee la. Ala ko moolu kaafiriyaata le minnu ye a loŋ ko i ko Ala, i ko Isa wo le mu Ala ti, ko, نعم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم. Moolu minnu ko Ala wo le mu Masih ti, Mariyam dimmaa, وقال المسيح, a ye a tara Almasih, Annabillahi Isa ɲiŋ, a ye ɲiŋ ne fo moolu ye, a ko i ye ko, يا بني إسرائيل, alitolu Bani Israiloolu, اعبدوا الله, ali Ala batu. Ali Ala batu. Silaŋ ate le ye a fo, ali Ala batu, ربي وربكم. Nte Maarii mu wo Ala le ti, alitolu fanaŋ Maarii mu wo Ala le ti. إنه, kaatu, من يشرك بالله, niŋ miŋ ye fulankafuyaa le ke Ala la, فقد حرم الله عليه الجنة. Ala ye arijana haraamuyandi wo maarii ma le, ومأواه النار, a be taa, taa dulaa mu dimbaa le ti, وما للظالمين من أنصار, tooɲeerilaalu maŋ taa la deemarilaa hani kiliŋ ne soto la. لقد كفر الذين قالوا, moolu kaafiriyaata le minnu ko, إن الله, Ala de, ثالث ثلاثة, a mu sabanjaŋolu kiliŋ ne ti, a mu sabanjaŋolu ke, ate mu Ala saboolu, a mu kiliŋ ne ti i kono. Wo le mu Diŋo, Nii Senuŋo aniŋ Faa. Diŋo, Nii Senuŋo aniŋ Faa, ɲiŋ Ala saboolu, minnu ko Ala mu kiliŋ ne ti wolu kono, Ala ko wolu mu kaafiroolu le ti, وما من إله, Ala te keeriŋ, إلا الله, fo Ala kiliŋ, إلا إله واحد, fo Ala kiliŋ dammaa doroŋ. وإن لم ينتهوا, bari niŋ i ye a tara i maŋ i foɲo, عما يقولون, feŋ ne i ka miŋ fo, ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم. Yankaŋ kati dimindiŋ baa le be moolu maa la i kono minnu kaafiriyaata. أفلا يتوبون إلى الله, bari fo i te tuubi la ka muruŋ Ala kaŋ baa, ويستغفرونه, i ye kafaroo daani Ala bulu, والله, Ala duŋ, غفور رحيم, a mu kafarilaa balafaalaa le ti. ما المسيح ابن مريم, Almasih, Mariyama dimmaa, a maŋ ke feŋ ti إلا رسول, fo kiilaa, قد خلت من قبله الرسل, kiilaariyaa moolu naata le janniŋ Masih bi naa la. وأمه, a baamaa fanaŋ miŋ mu Mariyam ti, صديقة, tooɲaa folaa musoo le mu a ti, كانا, itolu moo fuloo, Mariyam aniŋ a diŋo Isa, يأكلان الطعام, i ka domoroo domo le. انظر, korosiroo ke baŋ, كيف نبين لهم الآيات, n ka aayoolu bankendi i ye ɲaamiŋ, ثم انظر, wo koolaa korosiroo ke baŋ, i ye jiibeeroo ke, أنى يؤفكون, itolu be faniyaa fo la ɲaamiŋ. Ɲiŋ dinkiraa ye suula baa le soto. Ala maŋ ɲaŋ ka suula. Ala a maŋ ɲaŋ suula la feŋ na. Niŋ Ala suulata feŋ na doroŋ, waatoo miŋ na a suulata wo feŋo la, wo feŋo ye nafaa le soto a la Alayaa to. Anduŋ niŋ a la suuloo maŋ taama noo wo feŋo kaŋ, wo to a ye a wuli suuloo miŋ kamma, wo ye ɲiŋ ne yitandi ko Ala se kori noo le. Niŋ Ala suulata siiraŋo la, hani i ye a tara sekoni 1 nomu duniyaa baluwo kono. Wo sekondi kiliŋo miŋ Ala suulata siiraŋo la, niŋ siiraŋ maŋ tara jee wo waatoo, woto Ala korita le. A suulata feŋ ne la a maŋ miŋ soto. Wo ye a tinna, Ala ye taamaseeroo miŋ ke jaŋ, niŋ a lamoyi niŋ hakiloo la. A ko, Annabillahi Isa aniŋ a baa. Annabillahi Isa aniŋ a baa. Isa mu Ala la kiilaa le ti, aniŋ a baamaa Mariyam, tooɲaa foolaa musoo le mu, kana ya'kulani ta'am, i ka domoroo ke le, biriŋ i be baluuriŋ. I ka domoroo ke le. Domoroo i ka a ke muŋ ne kamma? I la suuloo le mu. Kaatu niŋ i maŋ domoroo ke, konkoo be i muta le. Niŋ konkoo ye i muta tili kiliŋ, tili fula, labaŋo a be i faa la le. Woto ite domoroo ka a ke suuloo le mu pour ite la baluwo ye taa. Wo le na Ala ka a yitandi ko i ka domoroo ke le. Anduŋ Ala maŋ ɲaŋ ka domoroo ke. Kaatu niŋ a suulata domoroo la, jaatoolu suulata miŋ na, a be suula la wo le la. N kono moo wo moo buka domoroo ke doroŋ, niŋ a meeta baake lookuŋ kiliŋ doroŋ, wo koolaa i si a je saayaa keɲaalu kumaasita ka i maarii tara. Qul, kiilaa, a fo i ye ko, ata'buduna min dunillah, fo ali si baturoo ke Ala koolaa ma, feŋ na la yamliku lakum darra, a te toora mara la noo ali ye, wala naf'a, anduŋ a te nafaa fanaŋ mara la noo ali ye. Wallahu, Ala duŋ, huwa sami'ul alim, ate le mu moyilaa baa ti, anduŋ a mu lonnaa baa ti fanaŋ. Qul, a fo i ye ko, ya ahlal kitabi, alitolu kitaabu duŋ.